Ellie yw'r un person a Ellie. Yr unig gwahaniaeth yw Coach Ellie can just be a bit more strict. You've got until Sunday the 20th to get your tumbles, or I will find someone who can do your tumbles in replacement. Mae fe'n just amdano fel fi fel person a hyder fi. Mae rhaid i chi mynd trwy pethau I just fel ffeindio eich hunain. Y gôl mawr nawr yw I cadw ymarfer yn galed ar gyfer y cystadleuaeth mawr yn Birmingham. Dyn ni'n mynd I gweithio fel tîm, dyn ni'n mynd I llwyddo fel tîm. Ni'n dod fyny at cystadleuaeth cyntaf ni ers Covid. O'n I methu ymarfer. Ffocws fi oedd trio gael pawb yn cadw fynd gyda sport. So it's like a really nice to finally be able to get onto the floor. 1, 3, 5. How was that? Pyramid, that can't fall in the middle. Otherwise, you know, because it automatically lasts. Sorry. Yn y cystadlaethau, maen nhw'n sgorio chi mewn stunts, pyramid, dawns, jumps, a just fel beth chi'n edrych fel. 1, drop, 3, 5. No, guys, your techniques are really awful. You better do your knees. You dropped it down to here. 10 points of deductions, okay? For bobbles, technique, it was awful. And we really got to think about our technique. Yeah. Because it doesn't matter if we range in high, it's our technique. Okay? So let's do it. Dyn ni ddim moyn dod yn olaf, does neb moyn dod yn olaf. Dyn ni moyn ennill. Mae'n intense, mae popeth yn dod lawr I 2 munud 30 yma. Does dim rerun. Mae'n dar llawr, and that is it. Mae fe'n llawer, ond mae just yn fel perfecting popeth. Fi wedi bod yn aros amser hir am y cyfle yma I cystadlu. Dyn ni wir yn gobeithio nawr bod ni yn gallu cystadlu a bydd dim rhywbeth difrifol yn digwydd rhwng nawr a cystadleuaeth ni yn Birmingham sy'n agosau. Demolition in there. Fe wnes I cwrdd angharad I pan oedd y ddau ohonyn ni'n gweithio ar ach farchnad ac boes the pickles. So romantic. Rydyn ni wedi bod gyda'n gilydd ag bron I 4 mlynedd erbyn hyn. A dyn ni wedi byw yn agos i'n gilydd am yr holl amser, ond nawr, dyn ni wedi cael digon really o byw adre gyda'n rhieni, a I fod yn dig iddyn nhw bod nhw'n haeddu cael gwared o plant nhw nawr, bod nhw wir in the middle of their 20s. Felly, dyn ni wedi penderfynu I symud mas am yn gilydd mewn I tŷ oedd tŷ mam gi fi oedd o, ac mae'n gallu cymryd y cam nesaf yn ein perthynas. O na, Carl. Please paid torri nhw. Na trio. Yeah, just roi nhw unrhyw le. Bydd yn weird, tro cyntaf I symud allan, ond mae'n just dal yn byw'n agos. Roeddwn ni yn horrible iddo fe fel plentyn. O'n i'n really gas iddo fo. Just oherwydd oedd hi'n fel 4 mlynedd yn fwy, oedd hi just yn fel yn cryfach na fi, oedd hi gallu just gweithio fi'n gwmpas. Ie, felly ddim bod Mae wedi bod yn heriol I allu jyglo cariad, gwaith a cheer. Yn enwedig pan mae wedi bod yn adegau prysur yn y gwaith neu adegau prysur gyda cheer fel agosau at cystadleuaeth, mae hynna bach mwy intense. A hefyd nosweithiau rieni. Weithiau maen nhw ar yr un noson, felly fi gofyn mynd syth o noson rieni, syth I cheer, a bys fi wedi bod yn y gwaith ar 7 o gloch y bore. Mae'n ymrwymiad enfawr. Hyfryd! I'r gwyrth. Dydw I ddim eto wedi cael y cyfle I cystadlu gyda Rebellion oherwydd yn blwmach yn blaen Covid. Gyda fy oedran yn agosau at 27, o'n i'n teimlo fel na i'n mynd nôl, na i'n neud un tymor arall, a wedyn I fi o'n i'n teimlo bysa hynna siŵr o fod wedi benni. Falle taw hyn yw
pryd fi gorfod stopio. Fy safle i ar Team Wales yw flyer. Dyna'r un peth ar bucket list fi moyn neud yw cynrychioli fy mlad. It's like the biggest thing chi'n gallu neud yn cheerleading. Take a breather, make sure you're listening. If a stunt comes down due to timing or someone not committing, that's when I get annoyed. Because that means you could have done it if you just tried harder or if you just knew your counts. Let's go, set it up. I'm a little bit of an adrenaline junkie. So pan mae pobl yn taflo chi yn y awyr, fi'n ffeindio fe'n hwylus. Ond mae gallu fod yn peryglus iawn. If you don't commit to it, then that's where the incidents can happen. On the Cymru, that would be ideal, but if you can't go until the end, that's fine. O'n i 'di mynd i'r ysbyty bore dydd Sul, hanner 9 yn y bore, o'n i ddim 'di gadael tan hanner 4. O'n i 'di gael X-ray a CT scan. Roeddwn i yn poeni achos fi ddim yn moyn gadael y tîm fi lawr. Maen nhw 'di gweud compression fracture vertebrae cyntaf fi. Dwi'n ffeindio fe'n anodd day-to-day life efo gyddwrgiad foment. Mae'n jyst yn eico trwy'r amser ac yn codi'r plentyn fi bach fi fyny. Mae'n difficult. O'n i'n dweud i peidio ymarfer cheerleading, i gael break. Mae gallu cymryd lan i 3 mis i hilo. Fi moyn cymryd steps ofalus, ond hefyd fi moyn chiwo gyda tîm fi, so mae'n anodd. 1, 2, 3, 4, 5, 7. Pull and turn, 3, 5. Start here, it's not going to happen, okay? You've got to lift it up a bit higher, guys. 5. Occasionally, as coaches, we do have to step into routines because of obviously last-minute sort of occurrences and accidents, and, you know, as coaches, we're there teaching a routine, so we're the people sort of on first count to step in. So, yeah, occasionally we do step in. Squeeze those ankles together, okay? Yeah, I know. Mae Birmingham yn mynd i golygu lot I fi. Mae'n anodd I ddeud os dyn ni'n barod. Sgen ni ddim hyfforddwr nag arweinwr ar hyn o bryd. 1, 3, 5, 7. Hyn y cystadleuaeth, fi'n teimlo fel mae wir angen I ni ymarfer yn galed gyda pawb yn mynychu pob sesiwn a wir rhoi 100%. 1, 3, hold 5, hold 7, dip 1, 3, 5, 7, 1. Dyn ni really moyn mynd mas y cystadleuaeth yma a wneud yn dda. Mae'n neis fel, ti'n gwybod, ti'n rhoi popeth yn y golch, fel tawels a stuff. Os unrhyw beth chi fel angen yn y tŷ,
pob dim. Gen i ddim lot ar hyn o bryd, felly fi jyst mynd i prynu rhywbeth am y Mike jyst mynd i gorfod hoffi beth bynnag fi'n dewis. Ie, dyna'r Dwi ffordd. ddim yn hoffi siopa. Dyna'r ffordd. Fi'n un o'r pobl yna sydd yn hoffi popeth i bod yn ei le. Fel os mae rhywun bydde fel... OCD. Fi fel hynny mewn dosbarth fi. Mae pawb yn dweud, fi'n poeni pan fi'n dod mewn i dosbarth ti, bo fi'n mynd i symud rhywbeth a roi yn ôl yn y lle anghywir. Ie, dwi'n meddwl. Felly fi yn poeni bach am gorfod rannu personal space fi gyda rhywun arall. Oherwydd fi byth wedi wneud o. Sut mae Mike yn teimlo fel chi'n neud cheer? Mae'n teimlo'n oce amdano fo. Oherwydd fi wneud e ers i fi cwrdd â fo. Felly dwi ddim fel fi wedi penderfynu wneud cheer a wedyn stopio wneud stuff gyda fi. Fi wastad wedi wneud o. Bydd e'n fel season olaf ti, chi credu? Fi ddim eisiau bod yn person sy'n cael plant yn really hen. Dyna amlwg, chi methu wneud cheer a bod yn feichiog. Ie, Ddim yn gweithio. Fi'n gwybod pobl weithiau yn cael babi a dod nôl. Ond mae'n fy'n anodd a chi ddim efo'r amser. Mae corff chi gyd wedi newid. Fi moyn parhau i wneud ond fi ddim moyn i fe effeithio fel pethau arall mewn bywyd fi. Ie. Can I just get that, please? Diolch. Just put your chin down to your chest as far as you can. And have you got pain there? Yeah, it just pulls all on my left side. And just pain in my, like, right here. Okay, and then head up to the ceiling as far as you can. And painful again? Yeah. Okay, the next one I'm going to do is get you to look over your right shoulder as far as you can towards the window. Oh, it's by there. And you try and touch your right ear down to your right shoulder. Oh, that hurts. That one's sore, okay? And then the last one is left shoulder. Oh, there. That's sore, is it? Yeah. Okay. Anafiadau yn gyffredin yn bywyd fi di brifo fy hun llawer, fi di torri ribs, torri llaw fi llawer amser. Are you competing in a competition? I am competing, right? Okay. I'm not going to restrict you on what you can and what you can't do. It's going to be as your pain allows. The doctor has spoken to you about a wedge fracture and how it's going to heal itself. It's going to be trying to increase that range of movement to get you back to normal range and try and keep your movement patterns as normal as you can and keep going with those stretches. Great, okay, fab. Thank you so much for your help. No problem. Pa fath o luck chi'n credu bod chi moyn am Birmingham ta? Dwi'n hoffi smoky. Yn cheerleading, mae yna ffordd i chi edrych. Sa'n dweud mae fe'n fel beauty pageant neu unrhyw beth fel yna, ond pam chi'n mynd mas ar y fflo neu chi'n edrych ar rhywun sydd ar y fflo, chi moyn fel gweld gwyneb nhw fel y stage make-up a popeth. How long does it normally take you to get ready then, do you think? Altogether about an hour. That's good actually, that's really good. Chi moyn edrych yn dda ac moyn teimlo'n dda a hefyd chi gyd yn neud yr un peth. Chi'n gwisgo yr un gwisg, ni fel tîm yn neud yr un colir, fel bod ni gyd yn edrych yn gyfartal ac yn gydradd, a ni'n edrych bach fwy fel cymuned. Fi yn teimlo fel, os fi wedi neud y colir a fi yn gwisgo gwisg, fi yn teimlo barod i gystadlu a bod fi'n mynd i gallu neud yn gorau, herwydd fi wedi gwisgo popeth, fi'n edrych yn iawn. Mae'n neud chi bach mwy gyffroes oherwydd mae'r proses i gyd o neud o. Chi'n gallu teimlo fel bod rhywbeth yn dod, a fel rhywbeth chi wedi gweithio'n galed tuag ato fo. Ie, mae'n just fel y hype. Ie. Fi'n meddwl mae pobl ddim yn meddwl mae cheerleading sport achos maen nhw'n gwisgo full face of make-up, edrych yn glamorous. Ond reality yw, mae hwnna'n fel part of the performance. You've got to have the look to go with the skills. I feel like you can look so elegant in a long sleeve. Yeah, I think it will. I want, like, I don't want them to be like thick material, like it's like lace. Yeah. It's so intimidating how many there are. Like, I don't know which one I would choose. I think I'd lose like my trail of thought and I just wouldn't know what to do. I want to try them all on. Okay, no, I'm not joking. That looks so pretty on you. This is the very first dress. Stop. Wow. Oh my god.
Mae'n edrych yn stunning. Ie. Mae fe'n really suitio ti. Good bit. Just prynu fe. Pan o'n i wedi deud o cagod fi, o'n i'n dod i wneud siopa ffrogiau priodas, oedd e fel, you don't need any more encouragement. A ni fel, I'm gonna have a fun day. Felly, ie, mae fe bach yn mortified bod fi wedi bod i edrych ar ffrogiau. Fi'n meddwl mae merched fel, maen nhw wastad wedi cael fel princesses a tywysoges a storïau, maen nhw wastad yn cael priodas mawr. Felly mae fe yn rhywbeth, mae'r fel cymdeithas wedi bod yn rhoi arnoch chi ers i chi bod yn fach. Ie, sa'n credu bod yn gwych i ni dweud yw gwir pan chi'n meddwl amdano fe. Ie, a dwi ddim, mae byth yn mynd i bod fel mae fe mewn ffilm neu yn y cartoons a pethau fel yna. Dyw bywyd go iawn ddim yn gweithio fel yna. So fe'n fel real, dyna'r peth. A fel chi'n dweud, mae fe yn rhoi lot o stress a lot o pwysau falle sydd yn ddiangen. Oh my god, I'm gonna cry. You literally look like a princess. Yeah. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1. She jumped forward. And then that comes over. Because you know when that fell, that ruined our wall, that ruined our skill. Yeah. So we're going down in all our difficulty already because we haven't hit a wall. The tuck went like that. We were out because she was forward. It shouldn't do that. You just hit it loads. I know, we just hit it like that. Okay? Stop dicking about, sorry. And let's do it again. Ellie, What? how's your neck? Really hurts. Yeah. But I don't want to tell anyone, I want to cry. What did the doctor say to you, Ellie? The doctor told me to rest for 8 to 12 weeks. 8 to 12 weeks. And how many weeks have it been? 2. Painkillers. Oh, okay. Pan chi'n mynd i cystadleuaeth i wneud yn dda, all the blood, sweat and tears is worth it. Do you guys feel positive about Saturday? The thing is, we can't keep training this for so long because it'll just get weaker. Okay, there's no point just keep pushing it and be like, oh guys, we're not ready for comp, because we are ready. We're more than ready. People are getting complacent and lazy because this is all we've been doing for months. So it's best now, just put it out on the floor, see what we come off with, and work on that. Right, see you on Saturday, girls! Dwi'n bach yn nerfus, ond mae pawb yn edrych yn gwych, so based off, ni'n gallu tynnu mas y bag. Does dim ots faint chi'n ymarfer. Os mae rhywbeth yn mynd yn anghywir yn y 2 funud yna, mae fe gallu gosod calon. Yn gweithio mor galed i wneud e. Gobeithio mae'n talu fant a chi'n curo'ch routine. So, listen up. Whatever happens in here, leave it behind, okay? Perform. If something goes wrong, I do not want to see it on your faces. You've got to smile through it all, guys, okay? So don't think, oh no, I fell. That's rubbish. It's not, because you can perform your ass off and get back to the point back for us, okay? So stay calm. Do not panic. Mae lot o pwysau ar y perfformiad. Dim ond un cyfle ydych chi'n cael yn y cystadlaethau. Fi'n gwybod pan fi'n sefyll fyna wrth y llenni'n aros i mynd mas, does dim byd mwy dwi'n gallu wneud.
bod i yn Parc yn gysadleuol, be fi'n becso am mwy yw fel fi'n gallu dod off y llawr yn meddwl, ie, fi wedi wneud y gorau a allan ni wedi wneud. Congratulations to fourth place, Rebellion All-Stars. Mae'n mynd yn okay. Fi'n hapus gyda'r merched, be nhw'n mynd i wneud. Fi wedi cael falls, ond mae pawb yn cael falls. Maen nhw'n gwybod maen nhw'n gallu gwneud skills, dyna pam maen nhw'n disappointed am yn hunain. So, mae'n rhaid i ni gweithio fel tîm, get the spirits back up. Pawb yn mynd adre'n hapus, a wedyn blino hefyd. Sa'n mynd meddwl am hyn yn dod i ben. Dwi e ddim just mor similar o fi ddim yn gwneud cheer ragor. Fi'n colli lot mwy na just y camp. Os dwi'n meddwl amdano fo nawr, mae fe yn neud i fi teimlo'n hynod o drist. Fi'n teimlo bod y tîm ar y cyfan yn hapus. Mae jyst rhaid i ni fel cefnogi ein gilydd. Ie. Mae fe'n tîm neis i gystadlu gyda. Mae wedi rhoi mwy o hyder i fi bod ni ar y trywydd cywir a bod ni yn gallu wneud o. Fi'n hapus dros ben efo. Fi'n hapus hefyd. Ni wedi dweud na dyna'r tro olaf fi'n mynd i ffocysu ar gwaith fel fi wedi tyfu fyny nawr, I'm a real grown-up. Fi ddim yn gallu wneud Mae rhaid newid pethau. Ond na, fi'n teimlo fel, falle, okay, one more season, a wedyn blwyddyn nesaf byddai'n siŵr bod yn gweld. One more season, a wedyn cyn bo hir byddai'n 30 a byddai'n dal yma. Mae bod yn rhan o'r clwb yma yn rhywbeth eitha special. Mae criw o ferched sydd ar y tîm mor wych. A fi'n hoffi bod yn rhan o'r tîm yna. Fi'n teimlo fel fy mod i'n perthyn. A fi'n dod am yr elfen cymdeithasol hefyd oherwydd fi'n gweld nhw fel ffrindiau fi. Felly byswn i ddim eisiau gadael oherwydd maen nhw'n golygu gormod.